Penting itu, Pak, Bu. Iyana de' niparingerrangiki, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wita keadaannya makkokkoe apa? Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada to ko ulawangnge berjalan. Tapi de' to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro riasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de' nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokengnga, iya mannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Naseng iyako mate tau matoanna mongkosoki, iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iyatu. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki teko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawad, ya Ma'bud, ya Rahim, ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, Mukarram Gurutta selaku pembina majelis zikir beserta seluruh rombongan. Yang kami muliakan, kami ta'zimi, Akhinal Fadil, sahabat kami Ustaz Rusmin, selaku mursyid tarekat hak kami Kabupaten Sidrap. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Bapak Ustaz Sirajuddin, selaku Imam Masjid Pancasila Polewali. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Kapolsek. Iya, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak, sudah bersama kami, membersamai sahabat-sahabat dari Bangkit dari Masjid. Masya Allah. Terkhusus sahabat ketua, apa namanya ini? Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengajian kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayangan mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran. Insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam. Terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ku murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ku esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de na malampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de na nappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala'na ifokuskan makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti. Iya. Iyaro tau mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De na macca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna ina iyatu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampang ilolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunrai maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, nggak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkeli cubbu. Rante, makkeli cubbu. Anting-anting, makkeli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Ganti-gantinna mani dene saliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa bede na bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampaki. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampaki. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tauleangi irennuang desisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akasiagi massiara kuburu, lo siaraiki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na pajai. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami nattalipo ko cappu idina. De nengka nattalipo mappammago madisi-disi moki ga tu, Mak, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasa. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa okko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe'i lao bolana. Lettu'pi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untung narekko engka wija-wijatta mingngerang. Penting itu, Pak, Bu. Iyana de niparingerrangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokko apa? Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de toko ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Bapak. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki, tapi mateki de gaga. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokanga iya mannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajat. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Tette engka tau pasalai, namo maga kanja'na. Sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibanakna. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi Sidrap, makkedai to Sidrap, ya Allah, tau pagalemuna nyawana, de menana menanna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e. Idi nyarang maneng kana kaduai, de menagassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangngi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkedai to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna nappa alena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre dua ki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkedai tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napallalang ambona nappa alena yase tudang maka nyameng. Tegere. Aga nipigau ko makkiro, de to menre sale, menre dua ki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda tele seko katu tau jangan melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to selama aspal. Diji gaga. Itu kan. Dipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusi aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urus urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa tacce ini ndak banyak ini, Pak. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sesso.